Nye Jumatatu se masubikira nuko se county ya Kisii wase amatemo kurwa se kinyoro kya mutoke yo gutoka se ward ya Bugeka menye bunge ya kitutu cha Che South county ya Kisii egendrete komochiwa n'abanya kenyoro magega yo kumutiga omwana obo omurwaire nyumba chiki isato asibata abuna okwegena kwabo ngoria se amariogo kurende ase amasabo anigo hachire magega ye amate yaye goikirana ase enga eyo takomurusia omomura oyo chinga kibona banyatoko bakomuikia se nyaktari eye mohimeyo mocho bosongo anyalete kobaga gosiria obogima bwaye no nyana bo nigo omugaka bwenga eye nyale kobaga kwerekia nga abana baye bose bibanyare ko bakwiburwa senge yo mbaranyara ko bagoikerana ase chinya gitari ngana nyarire ko baga ko yesira nagoteba ngo kwegena kwabo nabo kurengete nga barabwo banyeneti banyara ko bagoikerana ase chinya gitari muri kito dipo nasanya nekirana senge yo imeye kenyoro kia mwamotoka egotokemeye wodi ya Bugeka igotokumirana ne amate ya Vincent Angwenyi abwibara babwatani be kanisa ya imeye omwana okwegena kwabo konene tikuliko banchera barabukoiro monto nyagitari nigo yairirete omwana obojosa yakumba bwe myaka 24 gusiri obugima bwaye maega yokurwara chiki sato chiarire orumuna na rengo musai muna nere na munyuomete na moerese tekinge genete nera gaitaba kero tuachi kurigereria samariko asoko iwana ni ebibungo tokanyora mangana ina bari so togatwara okwegena komonje no mungi none urende kitogenderete gusanga na tatu mwabo no ruara kerabe otegemete nyagitari onye chinga kikiaikire no rusi gwao irurandani oiruense enyagitari erie nene sana basi bore tune sanduki maega yukurigereria engane yeiga barabwe buna baiboli tibali kwegosa asomo ikone igongi gwete ng'omwana one na inche nabeire negesio na ibore to omwana ogoso asoboroti bwa Nyasaye ase ng'encha achorete Yesu paka agakorero na buna arenge konyakorera nyagitari ng'andetere tata ndusi anje tinta itikobera abondo oche ng'akorere to kwegena oku amang'ana yebirero oyo okorera tigarire nonye nabo ababwatani abwe ekero omonto arosire achire borera ararire gose no omwana ogo chaka gukura isiko ama kweri aya tokoroka yembera ase Nyasaye gokorokorara amateyeiga yabana bane nigo bamenyereta amasabo kurende tibabwati gosemeria asamariogo abana aba bane bonse korungina kobogoria oborito eno monjiriande kuibora parete civil engineer tali kogenda no en clinic aba tali bobe kogenda clinic lakini tali kogenda ase ng'encho yo kwegena oku emeti enyi kianda yaera oibora omwana twarera asoko bwa kwa Nyasaye amarwaire ari akoria abana mwana one tanya konyu no eno bwaranse obubokoro kubwo omuntu gusangane gitaseni Kiandizi TV nigo bakorera rituko ryo gusasima igo rituko ria saba erire Saturday ina rituko toko sangerereka aso gusasima ubwate kana na mariko Bibilia ekanisa tali enyombe eria asa abantu bakogenda bono ekanisa eye inje no mongi none nabo togosaba totere tokwane tosome ebuku ase obwamo bune amatejemo imani pia tuko pamoja na wazazi wangu na ndio tunategemea na ndio imetufanya hadi tumekuwa hivi wakubwa njengo rugufeni kwambuka nje mama mwabo mwana yorali muno mugaka eresiri na bere iko yani no traso kwegena okwo na kuna venye tutamtoa makosa juu alikuwa anajua nyakati zenye Josiah ataishi omoichano munene asaba nyakenyero nigo basiema engane yegekiara na kuyegikeria bororo na goteba okwegena buno koiga tikorikuya nachete pakaganga tema ko tebyu mungina nyenega agende pakora agende resa abanyagitani cy'umwana arwarete egere bamukonye lakini umungine gakane tugutimuka Marieta Gorgo Joseph mitira ngwe injo mumura monene sobo komo batanyali ona baba mintu la baba soete talise yo miaka yara chire mengi ono tugatema kubagarrenga kimbara kane tigugore kanise
lakini mpachieti mwanjira eng'aniye teringiya ekiagera rinde bona abantu baraba mbaru nyagitari abantu ibo bakonyekire rinde bono tatiga rinde ikorogana ukugena kwabo gukareba Giko ripoteria egetaseni kia onambe ya Mokiandizi TV kurwa sekinyoro kia Mwamotoka yugutuke meye wodi ya Bogeke bunge ya Kitutu Chache South literane ngoro kwa Dipon Asanya.